Республикӑн ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви халӑха ӗҫпе тивӗҫтернин кӑтартӑвӗсемпе паллаштарать. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енри ӗҫсӗрлӗх виҫи 0,65 процентпа танлашать. Урӑхла каласан, 4000 ытла ҫын ӗҫсӗр ларать. 1000 ҫын тулли мар ӗҫ кунӗпе вӑй хурать. Ӗҫсӗрлӗх чи пӗчӗк виҫисем Ҫӗрпӳ, Комсомольски, Вӑрмар, Муркаш тата Элӗк районӗсенче. Чӑваш Енри организацисем паян 17 000 ытла ӗҫ вырӑнӗ сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви ӗҫе вырнаҫас текен студентсемпе вӗренсе тухакансем валли хӑйсене ӗҫре тӗрӗслеме май паракан база йӗркелет. Ун пирки тӗплӗнрех Пӗтӗм Раҫҫейӗн ӗҫпе тивӗҫтерекен сайтӗнче пӗлме пулать. Ҫак тӗрӗслеве тухсан ҫамрӑксем вӑхӑтлӑх ӗҫ килӗшӗвӗпе е тулли мар кунпа ӗҫе вырнаҫма пултарӗҫ. Ӗҫе илекенсем вара вӗсене малалла та вӗрентсе пыма шантараҫҫӗ.